Aytıñ sözü adını. Men Sevil Amit qızı Lâtif-zade. Qaçıncı yılı doğdıñız? 1931 senesi 25 noyabrde doğdım. Aqmeçitte, Kadiskerskiy maallesinde, Noman Çelebicannıñ emcesiniñ azbarında doğğanım. Ondan soñ. Aytnı sözü, qarbaba, babañ. Meni qarbabamnıñ adı Lâtif molla eken. Evelden menim qarbabam Karaçaydan kelgen, yaş olğanda. Ana soñ mında oqup, evlenip, Qırımda bala-çağalı ola. Meni babam doğğanda qartanam keçine loqsalıqtan. Ondan soñ o başqa apay ala, başqa Hatice degen bitay. Soñ ondan da eki balası bola. Babam, qarbabam da erte öle. Meni emcem, qarbabam qıyınlanğanda, o hasta olğanda Türkiyede olğan. Ebet, bekim oquğan olsañız, aqlıñızdadır, onı gimnaziyadan çıqaralar, mında Aqmescitte oquğanda. Ocalar, bir ocası, Hey, eşek degenim, qoy degenim bir talebege de, men emcem degen, o qoy olsa, sen aysa çoban ekensiñ de degen. Ana, onı öşek etip, soñ men emcemni gimnaziyadan çıqartqanlar. Qısqa kelâm, meni qarbabam onı Türkiye oqumağa cibere, amma qarbabam böyle yaramay olğan soñ qaytıp kelip, Emcem bütün qardaşlarına babalıq ete, onı aytmaq isteyim. Ana o, meni babamı da, bir ekinci emcemni de, Ediye degen qardaşını da, episini oquta, çaresini tapa, çalışa, oquta. Nu, ne, Abdulla emcem kitabını qoluñızda tutqan olsañız, anda bar onı biografiyası. Siz hatırlaysız bu Aqmescitniñ. Tekaran, tekaran, tekaran. Etrafları nasıl? Ebet, ebet, Bitaqta da dayımız otura edi. Soñdan nasıllar mında yerler? Mında Bitaq, soñ Çuqurça. Nu, men cenk başlağanda men, demek, 10 yaşında edim. Çingene maale sizde? Bar. Kantarniyde otura edik biz soñ. Soñ o Kadiskerskiyden Kantar, mına şunçıq tatar meclis, regionalnıy meclis bar da, ana o bizim kvartiramız edi. Çünki menim anam anda başta ocalıq ete, direktor ola, trudnovaspituemıy degen balalar bolğan vaqıtta, demek, besprizornıy balalarnı, pomnite to, eto period gorkovskiy, Makarinovskiy period, vot, obyedzinyali takih detey, aytacağım, anda direktor olası, o, tekaran-tekaran o darqay o balalar, obşçeobrazovatelniyge, anda soñ internat ola, anam anda terbiyeci ola, başta direktor ola, soñ terbiyeci. Soñ internat on üçünci mektep qurulğan soñ, Karaimskiy mallesinde, On üçünci tatar mektebi qurula, anda anam ocalıq ete. Bu binadan bizge kvartira taşlaylar, bereler. Ana şu Kantarnide men anam bek aktiv apay eken, fabrikada çalışqan tatar apaylarına likvidatsiya bezgramotnosti, pomnite, vot eto vot, likbez ötkize. Şu Kantarni maallesinde çingene balalarını da celp ete oqumağa, öyle aktivnıy eken. Soñ endi ebet sırttan, zaoçno, institutnı bitire. Başta Totayköy tehnikumını bitire, soñ institutnı bitire ve til bere. Qırımtatar til dersi bere. Ana, cenk başlağan soñ, nemseler zapt etken soñ bizim şeerni, bizni üyden çıqara nemseler, bir kuhnâçıqta celp ete. Soñ biz cayav ketemiz qartbabam ocalıq etken köyge. Anda bizni bek güzel qabul eteler, çünki o, menim qartbabam bek ürmetli qartbaba eken. Anda 50 hane evde 50 kün biz musafir olamız. Soñ bir üyçik bere bizge qartanay, anda oturamız. Ana, cenk vaqtında endi bizni azat etken soñ, şo köyden süreler bizni. Endi sürgünlik vaqtın. Anda 50 hane evde 50 kün biz musafir olamız. Soñ bir üyçik bere bizge qartanay, anda oturamız. Ana, cenk vaqtında endi bizni azat etken soñ, şo köyden süreler. Endi sürgünlik vaqtını bilesiz, er kesniñki esasen bir. Eki qardaşçığım öle, beş bala edik, tek üçümiz qalamız. Siziñ saat qaçta keldiler siziñ Tañda. Ne, nede, nemseler, e. Men anam hasta edi, büyük aptem başta saqlanıp başqa köylerde yürdi, ablava bolmay tüşmeyim dep. Ana şu aptem bir şey aldırmadılar bizge. Bilem ki, tikiş maşinamız bar edi, anam onı alayıq dese, onı taşlattılar. Bir legen alayıq dese, onı da olar taşlay, aptem ala. Eñ biz qurtarğan yarım çuval kukuruz paçaq ala aptem, mısırboğday, e, mısırboğday ve tek bir beş-on kilo un. Köyde edik daa o yılı ogorod da yahşı edi. Aytacağım şu, bizge yolda ayttılar ki, tuzğa deñiştiriñiz, anda Özbekistanda tuz yoq dep. Aytacağım, öyle etip tekaran tuttım. Amma kelgen soñ bütün qoranda menden başqa tif hastalığınen hastalandı. Ana eki qardaşım öldi. Aytıñız adlarını. Adlarını. Server degen qardaşım ve Leylâ. Qanda tüştüñiz? Biz Fergana oblastında uzaq bir Karl Marks degen kolhozğa balaban tegerçikli arabalarğa oturtqanda alıp kettiler. Bozulğan qapısız, penceresiz plitası bar, lâkin töpede demir olmağan bir binağa qoydılar. Küz avası, yağmur, er bir yeri aqay edi. Tif hastalığından anam zoruna tırmalanıp turğan soñ, rayonnıy merkezde detdom eşite bar eken dep, anda da evakuirovannıy bizim adam ya degen adını bilmey, direktor çalışa eken. Anam acıp ala. Artıq biz öler edik açıqtan. Ala, aptemni de terbiyecek bala, anamnı da, ağamnen ekimizni demek detdomğa keçireler. Lâkin biz anda çoq oturmaymız. Anam dey, balalar, dey, oquv olmaycaq, zenaat sabısı olmaq kerek. Verbovat etip keleler FZOğa. Ve bizim SİZOğa teklif ete anam. Meni almaycaq bolalar, lâkin men kiçkenecik böyle ekenim. Soñ aptem özüniñ üstüne alıp, yoq, men qardaşımnı alıp kitem, men onı baqarım, dey. Ana, cenk bitkende biz endi altı aylıq SZOnı bitirip zavodqa ketken edik çalışmağa. Soñ qaçıp kettik andan. Ana-babanen ne oldı? Anam, a, anamnı oca olğanını bilip, zavrayonı soñ ocalıqqa çağırdı. Em detdomda çalışa edi, em ocalıq ete edi. Nu, rus tili dersi bere edi. Soñ trudarmiyadan babam keldi, hasta keldi ebet. Hasta olsa da, bir-eki yıl yaşadı, soñ 56 yaşında öldi. Ana, babam kelgen soñ biz epimiz qaçtıq keldik, oqumaq isteymiz dedik. Babam Kuvağa, Kokantta edik, kene Kuva degen merkezge anam çalışqan yerge. Babam dedi, babam bilimli adam, o devirde rabfak bitirgen. Znaешь, da, što takoye? A siz qaç bala ediñiz qorantada? Beş bala edik, ekisi öldi, üç, da, üç tane qaldıq. Soñ ağam özbek mektebiniñ veçerniysini bitirip, tehnikumğa kitti, men oqumaq isteyim dep, biz yardım etamamız, dedi babam, çünki açlıq, zornadan. Hesap, bir hesap. Siziñ yanında adamlar öyle? Pek köp, mına bizni anam mahsus şu anamnı aldılar terbiyeci etip tatar gruppasına. Bir Gülcan degen qızçıq men aqranda, aqlımda, bir özü qalıp, qorandadan bir özü qalıp detdomğa öz ayağınen kele. O aytqan edi, Bir kün bir qardaşım öldi, süyrep alıp kettim mezarlıqqa, bir kün bir qardaşım, soñ anam üç, üç qardaşını kömip, anasını kömip, soñ detdomğa keldi. Komendant kim edi? Başta bizde komendant Bahtiyarov degen kazan tatarı edi. Soñ o oblastqa ketti. Endi devirler deñişti. Men, men de mektepte oqudım. Mektepte oquğanda ağam tehnikum bitirdi. Uje komendantskiy rejim silniy stal. Pek olğan soñ men ağama baram degende meni tuttılar, qapadılar. Bir afta qapavlı turdım. Soñ çıqarıp, er ay bir kere komendant künü bola edi, anda halq ögüne çıqarıp meni masqara etip, хотя ya nesoverşennolетний, qol qoydırdılar, eger bir daa qaçsam, 20 yıl qapalı. Oğa baqmadan, men oğa tekaran batırcadırım, lâkin onıñ üstüni bitirgen soñ komendant kene razrişeniye bermedi. Bermese de, öz üstüme alıp, ne olsa olsun dep, kittim ekzamen sdavat etmeye. 20 kün ekzamende oldım. Soñ oblMVD-ye barıp, spravkamı bersem, sağ olsun bir rus qızı anda sekretar, Što vı tak dolgo? dedi. Soñ baqtı spravkamı, nu, segodnâşnâm dnöm sana ya ekzamen sdala, uhodi, uhodi. Baqsam, oblasttan Bahtiyarov, şo bizde olğan komendant, pek yaman qıyamet edi. Ana öyle bir institut bitirdik. Oqudım. Soñ ocalıq ettim. Nasıl tilinde? Rus tili ve edebiyat. A, soñ endi bu tatar tatar işiniñ dvijeniyesine ağam da qoşuldı. Men de 66-ncı yıldan berli 67-de 500 kişi bolıp Moskvağa barğan edik. Menim vaqıt eki dane kiçkene balaçıqlarım bar edi. 68-de soñ keldik Qırımğa, bir şeyge baqmay. Şondan berli uruş, uruş. Anda yürüş. Ey, Aqmescitde olğan soñ Aqmescitke keldim, amma quvdılar 68-de. Soñ avtobusnen za predelı Krıma bir daa keldik. Kolçuginadan ev aldıq. Onı da zapret ettiler. Yahşı ki, hazain aqçamıznı qaytarıp berdi. Biznen birev aldı. Bir daa quvuldıq, soñ meni aqayım tekaran çalqadan edi, Sen balalarıñnı üysiz-evsiz qaldıracaqsıñ, dep, soñ avtobustan tüşken soñ poyezd yoluna bardıq da, er kes Novoalekseyevka kete dedi, anda bardıq. Anda da eki kere işten çıqardılar, uje pek. Sozulğan tarih. Öyle olsa da, 77-de bir daa qaytıp keldik Qırımğa. A siz qanda yaşadıñız? Çonğar degenni bilesiñmi, köpürni? Ana şu yerde Gruziya degen kolhozı bar. Anda eñ uzaq nege, ocalıqqa ciberdiler, yaş ösmürlerni, tam ukrainskiy şkola. Bardım anda ocalıqqa, şimdi ana, ana oğlançığım endi birinci sınıfqa baracaq. Onı sunnetini etsek, koneçno, ko mne prişlo mnogo lüdey, bütün Qırımnı cıydıq, bütün Geniçeskni, eto sobraniye dediler, opât menya s raboty snyali. Nu, ondan soñ men üçünci balam oldı, meni işten çıqardılar, oblastqa bardım, vosstanavlivat ettim, oni ne mogli menya ubrat, potomu çto ya beremennaya byla. Ondan soñ Novoalekseyevka aqayım işke kirdi, biz de anda bir yüktirni aldıq, oturdıq. 77-de yengillik dediler, suv ettik biraz. Beş yıl bir daa yazılmay oturdıq. Bir sıyırçıq aldıq, baqtıq işte köy yerinde. Soñ qaçıncı yıldan mında, mında yaşaysız? Men ana köy yerinde 83-nci yılı başta qızımnı yazdılar. Oğa tek ana üç buçuqta yaşında bala, onuncını bitirdi. Pasport berdiler bez propiski, bez niçego. Eki yıldan soñ, demek. Birinci onı yazdılar, vot Andropovnıñ vaqtında. Soñ bizim, soñ işke kirdim köy yerinde mektepke. Anda 17 yıl çalıştım. O devirde tatar Mında, bu Simferopol rayonı. Nu, iştirak ettim bütün dvijeniede, 87-de de bardım Moskva, 88-de eki kere Klönovka degen, başta Nijniy Kurgan, soñ Klönovkada çalıştım. Ana, soñ balalar östi, oquğan soyu oqudı, oquğan soyu şoför oldı. Üçünci qızım Aqmescitte otura semyasınen, eki oğlu bar. Men de 12 yıl oçukta turıp dvuhkomnatnıy kvartira aldım kiçkene oğlumnen. Alqım degen oğlum bar. Siz şimdi tilnen oğraşasıñız? Men şimdi. Bizim til. Yoq, men qırımtatar tili dersi de berdim. Mında, ana şu özüm oturğan köyümde. 17 yıl çalıştım men pensiyadan. 55-te pensiya çıqtım, 78-ge, 72 yaşına çıqtım, qırımtatar tili berdim. Ну, fakultativным образом, потому что там детей мало было. Ana soñ şimdi eki komnatalıq üyde oturamız, kiçkene oğlum evlendi, beş tane olıp oturamız. Ama meni ortancı oğlum, Çoñğarda doğğan oğlum, pek ağır faciada oldı. Onı qabaatladılar avariyada, onıñ qabaatı yoq edi, 7 yıl berdiler. Şimdi qorantası bar, lâkin evi yoq, evi bar. Öyle. Siz tilnen şimdi oğraşasıñız? Men şimdi pensiyada. Ya da Yoq. Areketnen? Areket, meraqlanam. Episi özümizge eşitsem, ille özümizniñ şu halqımnen oğraşam. Mına Miyara pek yaqınmız. Anamnıñ kitabını basmaq içün maña rica etken edim, o ayttı, yaparız dep, soñ vaqıt yoq dedi. Ondan soñ ne, yurtlu kele de mında, Amerikadan. O men bastırarım dep aldı, berdi oğa fişkanı. Aytqan edi, 10 yılda yaparım dep, yapılmaz. Ana öyle. Endi özüm pensiyamı tekaran cıyıp, soñ özüm bastıracağım anam şeyde.